Mae cynnydd sylweddol wedi bod yn nifer o'r achosion yn Covid-19 yn Ceredigion yn ddiweddar. Ni sydd o dan 25 oed sydd yn parhau i fod y grŵp ar nifer uchaf o achosion. Mae cynnydd hefyd yn nifer yr achosion ymhlith bobl dros 60 oed. Dwi byth yn rhy hwyr i gael brechlyn. Dyma fydd yn rhoi'r amddiffyniad gorau i ni, ein teuluoedd a'n cymunedau wrth i ni wynebu'r gaeaf. Os oes rhywun yn eich cartref yn hunain ynysu, cadwch gymaint o bellter cymdeithasol a phosib. Golchwch eich dwylo a gwnewch yn siŵr bod eich cartref wedi awyru'n dda. Os byddwch yn datblygu unrhyw symptomau, rhaid i chi hunan ynysu yn syth a threfnu prawf trwy ffonio 119. Mae'r prif symptomau yn cynnwys tymerydd uchel, peswch newydd parhaus a cholled neu newid i flas neu arogl. Gall symptomau hefyd ymddangos yn debyg i'r ffliw. Mae cael eich brechu yn achub bywydau. Cadw'n i barchu ein gilydd ac eraill, rheolchi ein dwylo yn rheolaidd, gwisgo masg llif o angen a chadw pellter cymdeithasol oddi wrth eraill. Dewch i ni wneud ein rhan i gadw Ceredigion yn ddiogel.